Kidam tang arkoni phaisir kebani dong haba thoya habar kangbura timungarong non an ovi ke thom nang choksi sarche sojai mek pamanpon. Nomati constituency angkang jasamet hakko pen ke do inglong arlok habar mate kangbura timungarong kinam tang ningkan pharo prangsi labang sorong nang senglo. Bang sorong pusar pisara kai mate ovi ke thoma prang bulik kang aroyari ke do kangbura timungarong nang ke sengahut kalitang perang ke kiding pensi non anabangke ovi ke thom nang plengtanglo. Bangso jok radatum aning karong pen pinila bangso kangbura timungarong sarje sojai mek tengpon. Bangso hut aluhi sar poman pen Robindro rong pila pen MLA Barim Thorom Singh Teronatun chetonglut. Kardong karbing long life kela ratum doan pini nitum karbing long life pen dag dong hap athoy mate hakko pen kedo akar biarat tum long sidolo ladag pini bangke jasme kangbura timungarong ladag rong saratum owe ke thom labang so ke chok arani mate labang so sar kachesu labang so ajai mek kedeng long sidolo ladak hakku karbi aron banatum labang so poromponthi aron atang pensil ang litum labang so pini sar kachesu labang so ajai mek deng ponlo peda penggalang litum labang so long eke kesom kangku pen chenglok lapen ladak rong saratum pen kadung obi dak rong berong thaga rong saratum chingrum si bui jonanat vlog jonanat alang litum karki kapi jo samit dolo lapen ladak halaso jantari cho ahut hormu hortar katekang lahai hormu leg roy pen chenglok labang so leg pen chenglok lapen la sainia thongku pen chenglok lahai hormu alang itum non happen kailo lake owe ki thom halaso jantari cho ahut ke batekang labang so sa ke batekang hosi lahai hormu hortar ta kibi tekang lo Bangso hut ronga sara hin pen vui John pen karkli kapi jo rona tang pen arkli ponlo. Lapen aluhia tumpen rong bana putak lapen rong kating thuramu chithanchi mum padupon. Lapen long thu tani tum hana tekang lo. Lapen te nili tum hana tekang hau sut ke do gundo nuk an chuho. Hala sonda nili tum apusar hut tekang. Lapen te kowe laso kowe hem at ke thau pan achui tani tum hana tekang. Sitami lapen wang bom pen nili tum owe hini labang so api hut nili tum isi asap o kicum keceng laso nang dokok pen mat halaso nang tekang ahor simsar bang nilitum isumana bang ke imbo erlo lasi non nilitum owe hinia pc nilitum ako non owe ke thoman ke pleng lo so owe ke thoman sim sumsar so tu Denarong pen Bikrom Teron Karbiang Long Live.